Katuog na. Badlungon ka bata ba kay ka? Badlungon ka bata ba kay ka? Anong badlungon man kay ka? Ha? Ha? Anong badlungon ka? Eh. Tulog na. Hoy. Hoy. Shh. Hoy. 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 Oh, tulog na. Tulog na. Tulog na. Madlungon ka. Oh, madlungon ka. Bibi pagay ka badlungon na kay ka. Ay, badlungon ka. Badlungon ka. Badlungon ka siya. Hoy, tulog na. Okay. Tulog na, Josh. Hoy, psst. Tulog na. Oh, tulog na. Dili pa katog? Dili pa ka matog? Ha? Dili pa ka matog, Josh? Madlungon nga bata ay. Madlungon nga bata. Lo, badlungon nga bata, lo. Ano, badlungon ay. Badlungon. Badlungon ka? Badlungon ka nga bata? Ha? Badlungon ka? Badlungon? Badlungon? Kasi badlungon? Kinsa badlungon? Uy! Badlungon ka. Ikaw badlungon ka. Tawa lang ka. Tawan ako nimo ha. Imo lang ako katawan ha. Imo lang ako katawan ha. Badaa ka ha. Imo lang ako katawan? Ha? Katawan ako nimo? Ha? Badlungon ka? Ka? Ha? Badlungon nga bata. Ugod. Katawaan ako nimo ha. Tao ko. Ano? Kusugin mo ta nag-camera. Badlungon ka nga bata.